Ami olonge ei bagottun ugucchegun. Buddho jugot, Buddho somoyot, Buddhottun dhormo hoda sunne jene nirban pade, ta ami ejo song duk hosto per. Ami ekhono porjonto jonmo lor muri jer, jonmo lor muri jer. Hoto duk hosto per. Ekbar jonmo lobong, ek polla hotokkani duk hosto per. Bhogoban Buddhor hoda battar onusare olode ei je ami amar ontorot dukko laginei je hani, manje monot duk ektal guri pele hanon de. Dei, ei se je hani, je sogobani nije pele, ei jodok polla ami jonmo lolong, se dok jonmor sogobani jodi tubo jodok, satten sagoro panittun bej olul. Jodok polla jonmo loye ami, prottek jonmo bangene amar hi hoide ei solongan ei pittimit oi jeyegoi. Sei solonganittun arun nigillon. Se aro hurbo, arun judi ekkan jat judi hur guri sodong, tahole Sumeru porbodottun nagi bej ojol olundoi. Jodokkani saj amar puji jeyegoi jonmo jonmantore, jodokkani saj puji jeyegoi, sei sajchani judi ekkan jagat judi thupi sodo, tahole bor bor porbot, moha porbode porinoto oi guliloi. Ei sajchani yo ai de. Aje senotte olode ei manuchunor, ei manuchunor, ei manuj jinghanianor amar ibe amar polim jonmo honodin oi no pare. Er agede ami onek pola jonmo loyei. Te aro no jonmebonge honodin oi no pare. Aro jonmebongoi. Prottekti manjore ei jonmo chokrobot gurebar lai olode trishnagane tare muloto polim iyebo mane ei mukkobo tai polim ijebe te tai oi. Main jinissani olode trishnagane olode manuchunore ei jinissan bebosta hono guri de. Kamo trishnagane, bhobo trishnagane, bibhobo trishnagane. Kamo trishnaganore manuchune sinine sine senore iribar judi seleyo. Bhobo trishnaganore manuchune sinine sine, manuchune sinine sine senore iribar lai seleyo. Hintu bibhobo trishna je jinissan age, iyenore bujje sangadik hosto. Bibhobo trishnaganore bujje sangadik guri hosto. Hitte hole bibhobo trishna mane hi de jemen, sotkai dristi, sasotto dristi, mittha dristi ai de. Te olode aro olode atto dristi. Ei je ami je hoide ekkena ole ei manuchunore Bhogobane baneye, sibe ekko sasotto dristi, Ishwar bad. Se batte ma bole jinis noi. Dei, siyen ekbar judi dole judi bicches guri lego malen, ar sigunore pirebar nei. Nitto hana suk pan. Je nodo sat sob somoi mane Bhogobane gojje, se aribo tara nitto suk pan. Sob somoi Bhogobanore baji dibe nange tan tara. Sasotto dristi. Te aro hide jonmo, are se jonmo puno jonmo noi, atte magana magana. Se puno jonmo nei, mittha dristi. Bhul dharona, ekko nitto monanot thejaiyo. Aro ei je mui, mor, atto dristi ekko nitto thejaiyo. Mui, mo goran, mo tengagun, mo sompottigen, mo mukku, mo pobo, mo jibo. Iben olode mor jinis. Mui mone ronge dokke dokke de. Siyen do mui hongotte hodagan. Mui do senotte dokke dokke donnor honge. Ei je mui, mui, mui gorotte bo, ei je mui bottun moran eje. Mui bottun moran eje. Srotapotti margo phol judi honekko manje judi lab judi gorede oi, sokke tattun sotka dristi, bicikitsa, silobroto poramorso ei tini jinis tar nosto oi jai. Honekko manje judi te judi Srotapotti margo phol judi lab gorede oi, Srotapotti margo phol lab gorile mane sigun jonmobo badi oi. Jonmobo badi oi tar haron hittei sotka dristi bappo jai de, mui mor e bappo jai de tarattun. Trishnattun ek bak haba jai de ai de. Tara mui, mor, mo goran, mo hiyegan, mo mokko, mo pobo, mo sompottigini, mo tengagun, ei jinissan loi tara sodok lutpur oi no tan. Tara sokke degonne, are muiyo noi, haror noi. Jokke nahi paramarthik dristi loi judi hono ekkan jinis pari judi rini sele malen, senore hidu hotta hotta guri rini sai te. Senotte paramarthik dristi loi mui mor hissu no dege te. Te senor onusare te senotte se sotka dristi bappottun te senolai par oi jai oi, sotka dristi bappo tattun nigili jai oi. Sen tar padol oi, sotka dristi bappo. Te bicikitsa bappo yo jai oi. Bicikitsa mane olode sondeho. Ei je kormo ebong kormo pholor proti ekko sondeho ekko thai manjor. Dei, onek jone jeben hodatte hoda. Onek jone poran bola maron. Ami poran bola marile pabo do. Ar manje do matton pabole do tara no gollakkon. He? Onek jone hide mod bechon. Are pabo do. Hi pap judi ole ekjone ek dagi do sin loi hadonne. Hoda bo ai sinit bej tenga agon de. Tir habile pap oi. Are honna atte pap oi do. Pap olode sidukko manje do ta koror koror manje hapon, bekkuno pap or sale. Jinissan nejotte. Sanye dhoronor ikko bap. Nei? Orthat mane kormo ebong kormo pholor proti ikko sondego lagede. Onijo pap oide. Onijo pap oide. Onek jone honde, "Modtan hejan dile hi pap odo? Heya judi olor tale hi pap odo?" Are sen do tui mone gorotte. Hintu sottogan sen oi naki? He? Tui hotte ai, sen do tor opinion san sen. Boiyot bile pholona na de, are boiyo hoda bad de ekku. Jinissan hi hoide? Bhogoban Buddho te je hodahani hor. Bhogoban Buddho te denedi tar sommok gyan doi. Sene sei te se hodagan hotte. Mod hele pap oi. Nesa drobbo seban golle pap oi. Ta tui hingiri, hingiri thele pap no oi. Ta judi hamakkai di, hei hai juro guri thele mane judi pap no odo, Buddho se hodan je holun. O, bejal no oile pap no oi, se hodan je holun te. Mane hintu Buddho do se hodan no hoi. Ta tui aro sitte mai aro tui mane hi de, tor opinion san sot tui dali dotte, pondit otte ai tui. Ar tui mone gorocche sen doi. Are tui hi mone goror sen do hono hojok hojak nei, hojok hojak nei. Hitte hole tottun iyen ekkan buji pore de tui ikko gyani manuj noi, tui ikko sommok sombuddho noi. Are sommok sombuddho hoda bad dinei tui ikko sadharon, tui ikko hi de Srotapatti margo phol labhi pojjonto noi. Tahole tui sini hene bujibi goi? Tar pore tara tui bor moha pondit, moha salak, hole noi hole mane Buddhor hodaganore tui ure dibala chesta goror. Jinissan nejotte ade, ei sinire hoide olode sotkai dristi, ei sorry, bicikitsa. Bicikitsa, kormo, kormo pholor proti bicikitsa lage. Ebong pap punyo proti to iye lageyo lage noi, kormo ebong kormo pholor protiyo bicikitsa lage. Onijo kormo pholodi. Mui iyen je gorongor, eno kormo pholan moi idu jol lorebo, sen bichechan hom ese. De, bichechan ekka hom goron, bicikitsa hoi senore. Sondego. Ebong ki ei je dhormo chorchar maddhome bhabana gorile mane je nirban pebo. Oni se bhabana loi nirban padi. Onekjon manche ei bhabana loi je nirban oi, iyen bicchejo je nw paron de. Bhabana gurinei je nirbanan je pebo, iyen monanot bicchej pucchona no ejede, bicikitsa. Silo broto poramorso. Mane hi de, bana bana sil paline pale, broto palon gurine guri, silor broto palon gurine guri nirban pebala ekko je dadari goron, nirban pebala je ekko bicchej goron, Changmaunor moddhe agede elo. Jemen, se silo broto poramorsor moddhe iyo no puribogoi, ei hi honne, ekadoshi palone agede Changmaune. Oboittan belle ole bhat no han. Sil no lebade belle oboittane hono hissu lab no oi. Osto sil no le jodi belle jodi bhat no hai, sokke lab obode. Hintu ena bade banana oboittan se bana tara tui duk lagotte. Sohoj hodai. Dei, ikko manje 12 bojor song hugur broto palon gocche de. Mane iyen jodi goroj dugottun uddor obe, ubon jodi goroj dugottun uddor obe, enokke ekkan broto ekkan palon gorana ai de. Te olode hugur broto palon gocche de 12 bojor song. Hugure janye guri bojo, sanye guri bojo, hugure jingiri hai, singiri hai. Senokke dhoronor palon gocche de 12 bojor song. Buddho idu jeye bile, e ora mane hugure janye guri ari pakkene bojo, te ari pakkene bocche goi. Hoide ban, Gotom, mui ecche ole 12 bojor ole hugur broto palon gorongotte. Ei punyor phole mui hudu jem ho? Te Bhogoban Buddho hotte, ei punyor pholedi tui muri gele mane hugur ebe goi ho. Eno hoye bele bejara bai ora hanette. Hittei haron huguror songskar tar bidiredi already borar, te hugur nai loge hi edogoi. Jemon ekko gorib manje hugur bora denedi hotte bu, "Are mui hugur dungoi to gom olun," hoye de bu. Sen noi te hugur jonmo ecche goi. O, ei ekhi rup bhabe olode huguro broto palon guribo, hugur debo guri do. Ei sanye dhoronor mane broto kormo loi nirban pebar, dugottun uddor obar lai je idu ekko chetona, sinte dhara, bicchej, jen ekkan age. Ei se jinisanittun uddor oi jande tara. Tara sokkene bana bana olode ekkan guri pot. Bhogoban Buddho je hodan hoye, "Ekayano ayang maggo bhikkhave sattanang visuddhiya." Te sini olode hi de? Sattaro satipatthana. Dugottun uddor obatte judi ole mane olode sottogonor bisuddhitte, sottogonor monottun ei je lubor hajoran, ingser hajoran, trishnar hajoran, oggenor hajoran hajebatte ekkan guri pot. Sen olode hi de? Sattaro satipatthana. Kaye kayanupassi, dhamme dhammanupassi, vedana vedananupassi, chitte chittanupassi. Heyeganoi olode kayano dorson odo. Bile hukku dele, honotte hukku dor, sot tui hukku dor guri tui hobor pede. Sulotte sen tui sulor guri hobor pede. Sinsiner, jinjiner, ba hi hoide indi bitbirer, ei jinissani tui ekkan ekkan guri hobor pede. Atta laror, larotte sen tui hobor pede, jande, bishesh bhabe tui jande. Bishesh bhabe tui se jinissan jande. Kayanupassana hoide senore. Mor heyanot sul, hei, nok, dat, sam, ar pora era mogoj age. Ei jinissani kayanu dorson hoi sibere. Kayagatanu sriti hoi sibere. Sibere kayanu dorson no hoi. Kayanu dorson oi je olode ei heganor moddhe tor jindi jen lar sar oi, se jinissanore tui senore senokke bhabe tui hidi dorson gotte. Tor hissu onyo ekkan mijel no dinei. Te thik sannye olode kaye kacchanupassana, kaye kayanupassana, sitte sittanupassana, sitto boloi sittanupassana gorana. Orthat sinde udile mane sinde utte, sinde gorongor guri tui jani patte. Porikolpona judi golle, porikolpona gorongor guri tui jani patte, sriti gotte. Sriti gotte, onudorson gotte. Sitnaganore tui onudorson gotte. Jinissan ekko dei. Dhamme dhammanupassana hoide. Rag judi udile mane, rag utte de siyen tui onudorson gotte. Raggan tui sriti gotte. Sriti loi onudorson gotte. Onudorson gotte. Ekkore dole guri pungkhanupungo bhabe tui dorson gotte. Sigon sagon, sidokkani sitna dara loi mane hido tor rag udette bo, se jinisani bekkani tui dorson gotte. Dhammanupassana hoi sibere. Huji lagleyo senokke, rag udileyo senokke, dorson gotte tui senore. Thik sannye ole vedana, vedananupassana. He, orthat bedana boloi tui bedananu dorson gotte, bedanar onudorson hoide. He, ei je bedana mane hidi, mono dukko lager, monor huji lager. O, te tor hidi aro indi sulor, indi porar, indi siksiger, indi bagbagar, jiyen gore, se jinissanore tui dole guri dorson gotte. Bhogoban Buddho hoide, "Ekayano ayang maggo," bana ei sen se pottan, seno bara onyo pot nei de, se sottogonor bisuddhitte dugottun uddor obar pot, seno bara ditiyo hissu nei de ar. Ei jara Srotapotti margo phol lab goron, tara se jinissan noi, tara thejan noi de. Senotte tara bej lamba suguro guri tara jonmo lo no pore ar tarattun. Sat jonmorei tara hidi porinirban lab on. Jara bana Srotapotti margo phol lab goron. Dei, te senokke dhoronor manujore iyot dan kormo guri parana, ecche onyo jonore dan punyo guri parana, sokke se punyo pholani bej gurinei bari jai oi. Punyo kormo gora porede olode muloto senokke jekono ekko ami pedongoi. Jekono ekkan ami jere iye mane pedong ai de. Hintu amar mon manosikotagani hi hobor po? Amar mon manosikotagani olode dhormo punyo hamot jiddur thai, punyo hamot nijore nije dugottun uddor guribar hamot jiddur thai, sittun bej sotka dristi amare etto guri bere hure docche de. Ami bana ei heyegano sindebo guridi, ei jinganeno sindebo guridi, ei jinganibo heballe obo. Senotte amar jinganigen, goda jinganigen ami borbad lage paribong. Bana tenga hamibatte, bana soy sompotti hamibatte goda jinganigen jabogoi. Hintu tar poreyo ami dugottun uddor obar ham, ei hiyede nirbanor haman ami guribar no sobo. Amattun dugottun uddor obar settoman daddariyo nei, settoman dabo nei, interest-o nei. Ami senokke dhoronor hiyede daddari nei tonar harone, dugottun uddor obar amol no tonar harone to edok bolo sang ami jonmo lor. Edok bolo sang ami hide jonmo lolo, jonmo lolo, jonmo lolo, ei duk hosto ani per. Ta hiben ami bas last pebonge? Last na hibe amar? Na. Aro jonmo lo puribogoi. Aro hi jonmo obong hono ekkan ijeb nei ar. Ei jonmobo judi gele, onek jone sinde goronne, "Are ei jonmobo hon rokome hade pallebo, jinganigan hon rokome hade pallebo." Are baji. Aro jonmo lebede, ei jinganibo tui duk hosto peyoj. Aro jodi jonmo loj, aro je se duk hostani bere hure diribo. Jotokkon song tui dugottun uddor no oj, tor je iyeni thebode se. Iyen songsarano niyomme. Onek jono dukko lage, jara ekka ekka hide dhormo gyanan hobor pan, iyen sele, iyen judi dele tarattun ekkan dukko lage. Hitte asokti gene songsaranor suk, songsaranor hi hoide sukkan bhog gotto sai, ei hi hoide sukkan bhog gotto sai, han sukkan bhog gotto sai, jil sukkan bhog gotto sai, nak sukkan bhog gotto sai, heye sukkan bhog gotto sai, mono sukkan bhog gotto sai. Iyeni te eto sot putte tar amol putte iri didon no sai. Te senotte iri didon no sai hendelai ei jinissanire tattun sit puri. Ei je jonmo ona, buro ona, osuk ona, jonmo ona, buro ona, osuk ona, ei songsaror onittota jinissan tara jokke nahi dorson guribekkoi. Jeni age iyeni bekkani ekdin hide dongso obogoi, bilupto obogoi, tar life-ottun goda aji jabogoi. Ei sottogan tara jokke nahi debakkoi ontorot ikko tarar birat guri dukko lagi jai oi. Hintu dukko lagile yo hi obo? Ei jen nahi tor hide noi, ei jinissan tor sidu hono din no tebo. Onitto porinoto onei oi, bekkani sej oi jabogoi. Onittotai porinoto onei oi, ei jinis padini jabotiyo goda bekkani aji jabogoi. Suk santi, ei jinissani bekkani aji jabogoi. Haje senotte olode noi, se jinissani loi ludu pudu guri notei notei manujjone dugottun uddor obatte bej guri sokkene sonolai tara hide iye pottogan. Dugottun uddor obar lai san tara. Ei senokke dhoronor manje do tara dugottun uddor on no de. Bagi manuchchune uddor oi no paron de. Dei, amar, ami besibak manje olode ami bana sukkun seri. Jigunottun tenga agon. Tenga 1 lakh tenga thele sibettun aro tattun hide crore tenga puron age. Crore tenga thele sinottun billion tenga puron age. Jibe ekka ekka judi power thele se power-an aro tattun baribar mone hoi. Mane bana lagede. Harottun no lage ei jinissan tui no sini. Bana lagede. Jattun no sa bana lagede. Jedok jone ibe hi hoide na bile bana public noi. Bhante ok mone ole taro je lagibo de. Jodokkon song ikko manuj sibe bhante ok, mile ok, morot ok, je odo sat. Jodokkon song ikko orohot noi, sodokkon song te hide bana lagibo de tattun. Lagana sara hissu nei ar. Bana lagibo de, orohot ole te no lagibo de ar. Orohot ole goi te laganagan bondo oi jabo guri. Hintu amattun do je borabor lage. Hodagan ejette. O, ei sanye dhoronor ghotona de. Bhogoban Buddho jugot ei hi oye? Ikko bhante olode Mohakashyap bhante. Mohakashyap bhante te olode pindupatik, pindupatik dutango te mane iye gotto. Te hi gorede? Sapta song niroj, iye, niroj somapatti dinot tai ek sapta song. Ek sapta ek pola guri bhat hari. Ek sapta purele mane ek pola pindo sorona jabo. Sidinne jibe nahi pindo di pare tare, sibe loge loge se punyo pholan pai. Ektal guri punyo bare. Te senolai sapta bo purele mane ecche hare upokar gurim mui, sen babine babi te mane sigunore se se jadok. Dei, gorib dukki manuchune sudu bej gurinei jadok oide. Sigunore upokar guribette, tarattun dan lobatte. Tara danan lonei loi tarare kritartho guribette te hidi sidu jadok. Se manuchune sidu mane se danani te lodok oi. Dan judi golle malen, mui bole tomare hi hoyonge? Dan judi golle malen, judiyo ba bhantegune dan grohon goron, tomar danani lonei loi bhantegunor hissu lab noi. Dei, ei je hi hoide tenga poije soy sompotti ja hissu tumi dan goro bhantegunore, bhantegunor hissu lab noi sinoloi. Bujjo? Orthat tar bhikkhuto jibonotte tar lab noi di. Ikko bhikkhu, bhikkhu jibonan unnoti guribette tar sinoloi hissu lab noi. Ikko bhikkhu do bhikkhuto jibonan unnoto guribette tar ole seran jinis pele mane te enough. O, tin botto judi battun judi hebele, tin botto judi habor subor judi uri pele, tin botto judi daru dormo judi pele, o, te hi hoide jaga judi, iye, gum jebar jaga judi pele, bas, ham ses tar. Te sinoloi te dhyan bhabona guri guri thei pare jinissan. Hintu ei je manuchchune je hi hoide manuchchun jara jara agon, igunor, igune tara je tara ron dukko hosto gocche judi pare je dan goron, ei jinissan ole tarar upokar noi. Ei, hintu jibe dan gore sibe upokar oide. Ikko Chinese ekko la ikko milere uttor dette dekkonge, ikko milere uttor dette dekkonge ade. Se milebo hoide bhantegun already majon, majon tenga bola bhante, sigunore hi aro dan guribo, tarare maganana aro mane majon gorana hor. Te bhantegunore maganana majon gurinei hi lab? Senokke mane ekkan hoda hoye de te de. Ei siyot ikko Chinese professor-e manuchor bo ene jodo bode dhormo gyan age siyonge. Te uttor dede, "Tui honna ecche? Bhantegunore majon guriye, hi honna ecche tui? Songsaranot ei tin bhubonor moddhe begottun dangor dhon olode Buddho dhon, dhormor dhon, songho dhon, Buddho rotno, dhormo rotno, songho rotno, rotno to dhon, gems." Hoide ikko diamond-ore tui aro hi loi tui mane mulloban guribe de? Diamond-o te already mulloban. Tui sibenore aro tui hi loi mulloban guribe de? Te boronso tui jekono ekkan jinis jogdan guri toro mulloan tui bare paribe de. Jemen, ikko hi hoide diamond judi tui judi hoide mane sonar ringot dalocche oi, sokke se diamond-or gune se sonar andikko dam obode. He, han pulan, sonar han pulan ene bade tui jedok dam obo, diamond-an judi docche oi sokke aro bej dam obode. Thik ekei rup bhabe, tor je soy sompotti age tui je hameyoj, tor tengagun hene pebe songhoi honodin te majon nw or. Songho already te bor ekkan dhon. He, already te ekko hidu jok jokki dhon, bor dhon. Te ikko tui jodi dan gojjocchi, tui dan gojjocchi tui olode boronso olode tor mullogan tui barotte. Orthat jonmo jonmantorotte tore tui upokar gorotte. Te hodo sede de jinissan. Iyot do thik senokke dhoronor asole apply gocche de. Bhogoban Buddho yo thik senokke dhoronor hodo sede. Hodagan ai de. Ei Mahakashyap Bhante siyen ole manuchunore upokar guribatte singiri lamede. Jokke nahi tare manje dan guribak, jibe dan guribo siber upokar oi, jibe dan guribo siber upokar oi. Ekdine hi oye? 7 din jokke nahi bidi jeyegoi, oi umille hongotte hodagan. Jattun je tenga poisa than tara to aro lagede. Sugi manuchunore to aro sukkun lagede. Il noi. Suge il noi. Tenga theleyo tenga gune noi. Aro lage tenga. Eh? Power theleyo aro lage power. Iyen olode niyom songsaranot. Rajagunor rajyo no puledi do. Ei je sorgottun tinno debo konya Buddho iye hi hoide Mahakashyap Bhante siyot uposthit oyenei. Mahakashyap Bhante te Pippuli guhattun nigille. Eh, guribunore uddor guribatte se manosikota loi sabekko duri nigille siyot igune mane sigon dibatte jukkol gocchon. Bhante, amar danan ekka grohon gor, doye gurinei amar ekka upokar gor, amar ekka uddor gor, ejanye donnoi. Hoide na, mui goribbunore uddor goronge, tumi jo. Hoide Bhante ekka doye gor na amare, ere sere sinok guri hojoli gotton. Ei jot ekkana mane ekko jigir marinei hoda hoyede. Toma hoide toma igan tumi ekka seyo de, se hoda hoye. Ei seno hoye igune ekka mane doriyon, dore serat don dumur. Se sorgor debigune. Ei sot lumine lumi Deboraj Indro bidire da hudu jeyon. Hoide uyo iye Mahakashyap Bhante iyettun uttede ho. Nirod Somapattittun uttede, e tare pindo dibatte seyedi. Oh, te hingiri jeyon, e janye janye guri jeyedi. Tomare hingiri hena dido. Te hi oye? Goribbunore hoide balet goronge mui, sanye guri hoide. Oh, te buddhi ekkan gurinei guri. Ikko debo konya loi sidu pittimit jeinei jei. Ekkan mane iye ghor ekkan jukkol gojjegoi. Tati bej docchegoi, ekka gorib manjor bej docchegoi. Buro manjor bej docchegoi. Ede hi hoide ben boner. E mane e sot agon. Ene ene Mahakashyap Bhante jade jade degede igun do hi sangadik buro manuj. Nah, tarare ekka upokar gorongoi. Se manosikota loi sindi jar. Deboraj Indro debo konya bore hoide, "Uyo Bhante ejer, Bhante ejer, Bhante ejer." No dege, no degocche dok guri ta gore. Ede yo mane no dege dok guri ban, bahini guri guri mane no degette ban guri guri ta yo mane eben muni age. Ei, sot doranot dariyegoi Mahakashyap Bhante. Doranot jokke nahi dariyegoi, ede yo mane indi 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 guri age, Deboraj Indro yo ai de, acting goratte ai. E jeno mane hotat guri abadare dekke dokke guri. Ode ado iye dorot ikko yo Bhante ikko ecche de, ode hi age na ekka se de hor. Hi age na ekka se de hor yo Bhante ikko ecche de parangotte. Te ede yo mane, te se hi hoide jeye sot. Ei se debo konya bo yo mane jede. Age do hor, hiju age do. Sot hoyede ade. Te Deboraj Indro sot jeinei jei salam guri pojjegoi. Ode Bhante, iye mane amar olode ami jen pei se jinissan oi hode rukko ok, to mane ei gom ok ba bojong ok, sini Bhante ekka dole guri grohon guri. Sanjiri mane tara hoyonne di ai Bhantere ai de, Mahakashyap Bhantere. Mahakashyap Bhante se daniyo jinis lode somoyot. Iyen bile bojong, iyen bile gom, te se jinissan no pai. Te bana manuchchore saide, manuchcho dan gunori, manuchcho punyo bak lo patto, punyo pedo. Te bana se jinissan saide, sedotte jai jen te se jinissan loi di. De. Sabekko loye, sabekko lone loi, te hi hoide sabekko bidiredi borene bore, daniyo iye, mane bhatton ek jai dole guri borey degoi. Jokke nahi bhatton jokke nahi borey di se sabekkot, thum baje goda adaman buri jegoi, sona sona thum baj. Jokke nahi mane sabekko tara degoi, se iyani, iye, bhattonani, iye, bhattonanir gondogan pei iyo. Edokke do no thum baj do sorgot thai di, idu do no thai. Te dole guri sadi mui hocche, ibe Deboraj Indro. Ode tui birat ekkan oporad gurili. Tui je hoide sol gojjoj, tui ekkan birat oporad gurili. Bile Bhante, iye, hiya. Ode tor darai ecche ikko gorib manjor hoide obal edolo. Ei danan judi ikko judi gorib manjor judi ecche judi dibar sujukko judi pedo, tahole te hoito rajayo obar elon noi, hoito te montriyo obar elon noi, hoito te mane sorgot jebar elon, hoito te sreshtiyo obar elon, hoito te senapoti pojjonto obar elon noi. Hintu tor darai tui mane hide ikkunu mo sabekko boron guri denar harone ei sujukko tara no pelak. Tui mane goribor, goribunor mane bakko tui lolode. Sannye guri hotte de. Hoide Bhante, mo sannye gorib, mo sannye hoide obaga honna age ar pittimit? Eh? Honna age ar mo dokke hode obaj gotte, ohoballe, honna age ar. Mo dokke mane neye nadongsa, honna agede ar. Hode tui Deboraj Indro ne tore tui neye nadongsa hene hoi paroj? He, hode bhante, mui neye nadongsattun bej. Mui Deboraj Indro oyonge, jokke Deboraj Indro oyong mui agedi punyo hormo gocchong, mui bhante soromon totally lagon no pang. Bana gorib manjore mui hide bhat nanakkan dinedi habor sugor dan gurinei, bhat habor dan gurinei guri mui Deboraj Indro oyongedi. Ek jinghani song mui se punyo hormoani gojjong. Hintu ikko Ponchosil dhari, ikko Trisoron dhari, ba ikko hide bhikkhu mui lagon no pang. Ikko bhantere pojjonto mui dan guri no pang. Senotte bana public-ore dan gocchonge, ei se dan gorana punyo phole mui Deboraj Indro oyong bote, hintu mor settoman iye nei, tej nei, hotte de. Mor settoman tej nei. Tinno hoide Deboputro lumo nudi. Se tinno Deboputro tara olode Buddho dagire mane dan kormo gurinei bhantegunore dan gojjon noi ai tara. Ei se dan gurinei guri ei sigun sudi sorgo lumo nudi tara jotibo bile jokke nahi ebo, tara jokke mane ebak bile ami ekkena utsob guribong guri. Senokke manosikota loi jodi tara jodi ele mane Deboraj Indro mujungot se tinno Deboputro ebago ede polle thei pai odi. Sojjo guri nw pare tarar tejani. Tarar alobo loi, alobo sojjo guri nw pare te jei pai de de. Ei, ikko raja onei, ejanye dhoronor durdosa, hon rajar age bile, hon rajar age hode bhante. Mui ikko hoide Deboraj Indro oyong otoso, hintu sadharon ikko hoide Deboputrottuno mui tole. Deboputrottuno mui sigon. Ar mo dokke obaj gotte, mo dokke obaga honna age. Te bhante hoide mor punyo oye na noi ekka yo. He hoide punyo oye. Ei je punyo oye ne huji oye te aro de. Ekkore mane jokke nahi punyo oye dan guri pajje. Dan guri parinei pari ye ekkore por mane tar thik thakke thakke haron senokke dhoronor siloban manjore orohotore jodi dan guri palle male na de. Senokke dhoronor manjore jodi dan guri nirod somapottittun utti sigunore ega mone ega sitte jodi dan guri dristo dhormo bedoni kormo odi loge loge punyo phol pai. Te loge loge punyo phol jokke peye, heya loi aro puro bari jeyegoi tar. Dei, se Deboraj Indro Rai. Ei sokkettun, wah, ei je Buddhor gun, o dhormo gun, songhor gun, mane gun gan gei gei jatte. Buddhore dan gorana hoto je mohot, dhormore dan gorana hoto je mohot, songhore dan guri parana hoto je mohot. Ejanye dhoronor mane iye guri jallodi. Ei Bhogoban Buddho Jetobonotto sunni se hodagan. Ode suno, sode, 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 bhikkhu lok, bhante lok, sode, sode, hor oyo. Deboraj Indro mane Mahakashyapore dan guri parinei hujiye, iye gun gan guri guri jatte. Se hoda hotte de. Te mane oi, tarayo sunon, bhanteguneyo. Ei sotte mane se hoda hoidette Bhogoban Buddho ai de. Bhantegune bichar onne. Hoide, "Ah, bhante te hene hobor pelo ecche? Ei mane Mahakashyap bhantere dan golle ettan punyo hoide siyen te hene hobor pelo? Te hene hobor pelo hoide iye, iyere, ei ecche mane te nirod somapatti dinottun utte de sen ecche hene hobor pelo?" Ei siyot Bhogoban Buddho hotte, hoide ei sononor bachan, togoro phulor bachan, ei phulo bachanottun bachani sedokke, sedok tur noi. Jibe nahi sil palai, silor bachan sangadik bach, sangadik dole guri side jai. Ortade je mane ei amar bortoman somajjot olode onekta senokke side, je manuccho gom ham gore, dejotte ham guribo, jattotte ham oroj guribo, nei, somajor unnoti ham oroj guribo. Enokke dhoronor manucchuno nangani jurut guri side jai. Tarare bekkune hoj pan, bekkune tarare agudon. Je manuccho manjor gomotte ham oroj gore, igune tarar hamani bekkunottun monot pore. O, bekkune se iyegan mane se manucchor haman gom lage bekkunottun. Te jigune manujore hede togebak, manujore duk hosto debak, manujore mane protarona guribak, igunore doran do. Manje igunore doran de nonei. Hintu jigune gom ham goron, iguno indi ole goda side jade sero hittedi. Ei siloban manjore olode senokke de. Jara nahi sil palan, igunor silor gondo durot song side jai. Sorgo sidu song lumme godi, senottei Deboraj Indro sidi pujje gidi. Se thum bachan dottei ecche de. Hiya? Dan golle ektal punyo phol oide tare. Ei je punyo pholan tattuno lagatte. Bekkunottun lagede punyo haman. O, punyogan, sukkan bekkunottun lage. Amaro lage. He, honna dugot thebar lai sai. Hintu emen amar gyanan obab. Ami etto mane hi hoide gene han ami. Ui honde bo ekkan ole Changma honde bolo, obuj han mane. He, ami eto obuj han mane di, ami bana se sukkun togedi hintu. Jini onitto suk. Ei songsaranot se jinissani peleyo. He, se jinissani tenga jidukkun pedung sot onitto do, hintu monanot do je no buji. O, ghor bari ektal pelung, building banelung, 10 tola, 20 tola, 100 tola building banong na mui. Hintu siyen o je onitto do, monane je no buji, je ikko judi hono jone judi mane amare judi 100 tola building judi i pholona iyen tara dilung hole, muribonge hujiye. O, hujiye muribonge. Te iyot judi mane sedokke dhoronor judi tenga judi koror koror tenga judi dile mane huji obonge ai. Se jinissan do ami huji odi. Monane hittey, haro monane sini no buje do. Ini je onitto suk, ok onitto, je hanakkon suk pele obo hobonge ami. O, hanakkon pele obo. Ei senotor gudi ami jonmo jonmantore dukko hosto bhog guri guri ejette. Dei, te senollai mui hudung sange olode manuchunore, mui hudung sange olode, thik age, ghor giritti salebatte ei jinghaniyan jodok bulon song age, sodok bulon song ei jinghaniyore bajei ragebatte dhon sompot no lage do noi, lage. Hintu bej no togej na, asokti bej no goris na. Hiya? Haron jodok tui asokto obe, sodok bej duk hosto pebede. Lub bej judi ole tui duk pebede, asokto judi bej judi ocche oi, tuiyo duk pebede. Bedok ole hi hoide dor gore para jinghani pebar sombhabona age. Ikko iye mane majon manje te sangadik holi. Bana dhon sompot tubeye, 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 nije ekkano bhog no gore, dano no gore. Ta mokkoreyo no habai, sanye nada manuj sibe. Muriyo jeye. Muriyo jiye se hi hoide dhon sompottani Bhobo Chandra hala jamuro sabone jonmeye gidi. Nei. Udi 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 tin jonmor oye gidi subi subi. Se dhono iyegun, dhono humun homme ai. Tin jonmo song subi roi bareng bareng. Barengot bele bore tele tinno bareng. Bor bor bareng do. Ei sigun subi thai di. Sabo jonmo onei subi dede. Hono jone ni no paron. Ei ekdine bile monanot sinde ekko jagi uttede. Are, mui do hoide ei jinissani bana subi thakke duk pange. Heyo no parong, hissu guri no parong. Ar magana magana hitte edok mane mui duk hosto pangor. Ei dhon sompottanitte mui ei sabor jinghaniyan pele no parongor. Ei jinghaniyan pele no parongor. Boronso aro bar bar, bar bar, bar bar jonmo loi loi duk hosto pangotte. Hi iri no parongor. Mui ekkan gyan ekkan udoy oyede. Ei se gyanan udoy onei te Arahat Sariputra Bhantere se sompottini bekkani dan gollode. Ei dano gocche loge loge se sabor jinghanittun uddor onei sorgot lumme guri. Te uddor oi. Dei, ei senotte olode noi. Soy sompotti omuk re somuk re ami togeleyo. Mui hudung sange olode senotte ghor giritti soli pare para ole jotesto olo. Ghor giritti orthat proyojoniyo jinissani, lagede jinissani pai moton ole oitto bejo hitte mui dangor gottum. Mor hi hoide bej judi ole, bej judi togange oi, se jinissani yo hono mui loge ni no parim do. Loge jehetu ni no parim, mor icche thik age, po agon, ji agon, nadin agon, pudin agon, igune ei nadin pudinune bhog guri paron para. O sabane bhog guri paron para. Sette mane judi mui judi dhon sompot oleyo olo do. Aro hi hoide siyeno bara ek jai bana lage, lage, lage. Jedok pai sedok lagede si. No oide, no pulodi. Tenga jidukko pedak sat no pulodi. Sompotti jedokkani pedak sat no pulodi. Je nitto lagede. Ei sendokke dhoronor no odo. Sendokke dhoronor hidi asokto ba no odo. Ei jinissan nile hodo sone manjune bul bujon si. Buddho harore majon obatte mana no gore. Dhon sompodor mullo Buddho dole guri hobor pai. Ei, hintu jinissan olode hidi, te hodo satte olode tor jidokkani age dhon sompotti. He, poribarottei jukkol jotesto odogoi. Sittun bara bej no otte. Bejchan gom noi de. Ajol hodagan hodo gele adi. Aje senotte olode noi. Ei songsaranor onittotagan bujinei buji. Songsaranor onittotagan bujinei buji. Nijor monanore nije hide iye thonei toi, control-ot thonei toi. Lobh desh mohore nijore nije hide domonot thonei toi. Jinghanigan senokke guri songjoto guri hade janagoi. Siloban gurinei. Siloban gurinei hade janagoi. Je manuccho siloban guri jinghanigan hade jai oi, tarar se silor hoda sorgo sidu song lumegoi. Ebong ki ei somajot o senokke do. Gom ham judi gorocche tui, manjotte judi bhalo ham judi gorocche oi, tor hi hoide to nangan goda manje gom pebak, aro hoj pebak, sokke manje gai gai agudibak manje. O, ar je senotte olode mui bar bar ni ekkan hoda honge manuchunore, golle manjore upokar gorana, harore opokar no gorana. Guri palle upokar oi gorana, opokar harore no gorana. Hittei tui jen goroj, senor phollo to sidu pije pije ebo. Tore lorebogi, senor jinissan. Tui je kormogan guribi, se kormogane toreyo lorebo de, manjore no lorebo. Haje, tui jen guribi senor phollo jehetu tui nije bhog guribi jogon, te tui bojong judi goroj, bojongane pebe do. Gom judi goroj, gomane pebe. Te nij jokkene ei jinganibot tui duk hosto pele hottoman duk hosto paj, tui nije upolobdhi gor. Te se jinissan bar bar no hebatte sele se bojongani bekkani bad de puribogoi. O, hodagan ai. Aje senotte olode jinganire senotte jittur pare porisuddho, jittur pare porisuddho guri ragana. Jittur pare porisuddho guri ragana, bisuddho guri ragana, siloban onei jinganin hade janagoi. Ar tomar do aro ekkan bacche de, tomar bej dorkar aro. Hiya, buro buro oye homole moro hobor nei. Morono nischit age. O, bile aro hi de 50 bojor bajim. Bichej goroni 50 bojor bajile siyen. O, jinissan ejette, o. Aja nei. Aja nei, aja nei. Senotte mui tomare hi de ugele baro tangot thebo. Moni ebbare sibil guribade. Bogunore, pudo bogunore ebbare hissu no obade, juro ote pade. Ei, ecche iyot jene jei, onitto soba jene jei, ecche manuchunore hong olode. Toma hi hoide ma bappune, po sobagun judi gorottun judi mokko lolai, lami gele bele, huji o no boji o. Se hoda hongotte. Mokkoi loyeyo, pobo lami jegoi gorottun, judo oi jegoi. Ma babe huji oyon mone goro. Ene huji oda. Hanon de do, ma babe. O, hitte hoj panne do, sit pure de do. Pogunore, jigunore. Hintu po sabagune sini jinissan no sinon, no bujon, bujibero no san. Aje senotte olode se tomar hi hoide, tomar ikkunu bujibar somoy bo jeyegoi. Jokke bujibar somoy elo sokke tomar po sabagune bujei no paro jogon, ikko buro buro oye ekkore lokki lokki guri thago. He bele, he bele, hoi he na bele nei. Ei judi hele hele judi gorode oi, gorottun lama hebai si. He, ei je dojabo bej obo. Senotte ebbe juru tebade, jen gottak jate goro goro polo gore. Mui he bele oi, he bele. Oi, bodin ba agong aro. Edok bulon song tang. Hintu ekkan guri hel ragibede olode tor hodaloi, tor hame horoje manje agat no pedak. Hono jono monot duk no odo, manjor khoti no odo, manjor duk hosto no odo. Tor silun tor rokkona bekkun odak, tor silun bongo no odak. Ei jinissan bej dinei gurutto dibede. De, jedok bulon song iyettan thai ai. Hajei mane hi hoide 50 bojor no bajileyo je 8-10 bojor do je ekka ekka monot do je target age obo. Target nei senu. Bando. Jai hok, jedok bojor do sar. Jedok bojor the paro. He, jedok bojor the paro, sedok bojor hide utkar guri thana. Bujcho hodabo?